a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Efesa dal li caang 20 le caang kua in caang 30 le caang hnih ka rel lai. Efesa dal li caang 20 le caang kua in caang 30 le caang hnih ka rel lai. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u, zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti aamahkhan cu Thlarau cu a si. Lungthin i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u, i hua ti hlah u, i vawlpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Caang 30 le caang hnihnak ah khan pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u tiah a ti. I nihin ah hin mi tampi cu mi kan ngaihthiam hna tikah khin an i miak tuk tiah kan ruah tawn. Nihin ni ah khin minung tampi nih kan ruah tawnmi cu kan cung i a palhmi khi kan ngaihthiam hna tikah khin an i miak tuk tiah khin kan ruah tawn. Ka ngaihthiam le pei si ti ngaithiam hlah ning law a lo bak hnga. A van ṭha tuk khi. Mi kan ngaihthiam hna tikah khin kan ngaihthiammi hna minung khi an i hlawk tuk, an i miak tuk tiah kan ruah tawn. Nan tuzan ah nan sinah hi biatak hi chim ka duh. Cucu zeidah a si ti si ahcun asinain mi na ngaihthiam hna tikah ai miakmi le ai hlawkmi cu nangmah pakhat a si. Mi kan ngaihthiam hna tikah hin kan ngaihthiammi hna kha an i hlawk tuk, an i miak tuk tiah kan ruah. Asinain ai miak taktakmi le a luatmi cu kanmah tu hi kan rak si timi biatak hi kan hngalh a herh tuk hringhran. A ruang cu dawtmi hna mi kan rak ngaihthiam hna lo tikah hin hmuh khawh lomi hri nih khin dawkaw a rak kan ṭemṭawn cu. Aw a ka ṭemṭawn lo na ti lai cu taksan cu na kut le na ke cu ai ṭem lai lo cu. Nan hmuh khawh lomi hri in mi na ngaihthiam hna lo tikah khan ṭemṭawn na rak si. Thongtla na rak si. Zei bantuk thong ah dah na rak tlak? Mi na ngaihthiam hna lo tikah cun na thinlung ah khin thinhunnak um peng cu. Mi na ngaihthiam hna lo tikah kan thinlung ah khin fahnak chiatkhatnak kha a um peng. Cu thong inn ah cun kan rak tla ti kha kan hngalh a biapi tuk. Mi kan ngaihthiam hna lo tikah hin hmuh khawh lomi in ṭemṭawn kan rak si lawng hmanh si loin thinhunnak, fahnak, chiatkhatnak thong inn ah khan kan rak tla. Cucaah Bawipa Jesuh nih keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Mathai thawngṭha dal nga caang 40 le caang li kha van kau ta hmanh usih law Mathai thawngṭha dal nga caang 40 le caang li. Mathai thawngṭha dal nga caang 40 le caang li. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitihin kan ti hna, nan ral kha va daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u. Mathai thawngṭha dal nga caang 40 le caang li. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitin kan ti hna, nan ral kha va daw hna u law an hremtu kha thla va campiak hna u, tiah a ti. Hika ah nizan ma si ti mah zongah ti siavel nih thawngṭha zongah chim mi kan i cinken lai ka zumh ko. Bawipa Jesuh nih cun hi bia hi a chim lawng in a chim lo i amah a nunnak hrimhrim ah a tuahmi le a nunnak hrimhrim ah a langmi a si. Na ral kha va daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u ti. Le na ral na dawt hna i an hremtu thla na campiak hna tikah khin zeidah mu hlawknak na hmuh timi te ka van chim lai mu. Na ral na dawt hna i an hremtu hna thla na cam piak tik hna ah khin zei bantuk hlawknak le luatnak dah na hmuh ti si ahcun mah nih khin thinhunnak le lungfahnak le ṭhatlonak le in lehrulh duhnak lungthin chung khin an luatter. Ka van nolh rih lai mu. Na ral na dawt hna i an hremtu hna caah thla na cam tikah khin mah nih khin zeidah a chuahpi ti si ahcun thinhunnak le lungfahnak le chiatkhatnak in ṭhatlonak in lehrulhnak lungthin chung in khan nangmah kha an luatter ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun hihi dawtmi hna Bawipa Jesuh nih a kan fialmi hi kanmah ṭhatnak lawng te si. A kan chimhmi le a kan fialmi hi nawl na ngeih a si ahcun nangmah hlawknak lawng le nangmah ṭhatnak ca le nangmah thluachuah ca lawng te si ko. Na ral na dawt hna i an ca thla na cam tikah cun zei bantuk dah na ton lai dawtmi hna? Mi huatnak, hnahchuahnak, lungfahnak le lehrulh ṭhatlonak le in lehrulh duhnak in khan luatnak na hmu lai. Cucaah cun tuzan ah hin Bawipa Jesuh min sawm kan duhmi hna cu na ral kha daw law an hremtu kha thla campiak hna ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. A taktak la ngaingai tiah cun ti kan hngalh lomi cu mi ngaihthiam lonak nih hin kan thluachuah tampi hi a kan firpiak timi khi kan hngal tawn lo. Tahchunhnak ka van lak hmanh lai mu. Mi huatnak, mi hnahchuahnak, ngaihthiam lonak hna nih khin a taktak le a ngaingai ti cun Bawipa nih an pekmi daihnak, Bawipa nih an pekmi lawmhnak, Bawipa nih an pekmi luatnak hna kha an chuh ding si lo cu. Sinain atu ah cun zeidah a cang ti si ahcun mi kan huat hna tikah, mi kan hnahchuah hna tikah, mi kan ngaihthiam hna lo tikah cun kan thinlung daihnak um bak lo. Daihnak um bak lo, lawmhnak zong a um lo. Mi na huat bu nei lawm kho la lo. Mi na ngaihthiam lo bu in lawmhnak tling timi ngeih khawh si lo. Daihnak tling timi ngeih khawh si lo. Mi cungah lungfah bun daihnak ngeih khawh si lo. Zei ruangah na thinlung cu Pathian daihnak nih hmunhma a lak dingmi cu pei lungfahnak nih hmunhma a lak cang cu. Na thinlung cu lawmhnak nih hmunhma a lak dingmi cu pei huatnak nih cun a, a rolh cang cu. Na thinlung kha luatnak nih hmunhma a lak dingmi kha pei ngaihthiam lonak nih khan hmunhma a lak cang cu. Cucaah cun mi huatnak, hnahchuahnak le ngaihthiam lonak te hna nih khin Bawipa nih an pekmi daihnak, lawmhnak, luatnak te hna kha khi i chuhter hlah. A phu lo tuk. Kha thil hna nih khan Bawipa nih an pekmi daihnak, lawmhnak le luatnak te hna kha zeitik hmanh ah i chuhter hlah. Nain ah minung tampi cu kan thinlung ah lungfahnak, huatnak, hnahchuahnak a khah tikah cun kan thinlung ah hin Pathian daihnak kan nei lo. Lawmhnak kan nei kho lo. Luatnak tling kan nei kho lo. Zei ruangah kan i chuhter cu teh? Aw, ngaihthiam cu a har tuk si tiah kan ti men lai. Mah tluk fak in a ka timi cu van ngaihthiam timi cu a ol ṭung lo. Cu ngaihthiam ding ah hin a phu bak lo. Ngaihthiam man a ka hal lomi minung ngaihthiam hi a phu lo tuk kan ti men lai. Nan dawtmi hna, ngaihthiamnak cu an phu caah khin ngaihthiam si lo cu. Ngaihthiamnak timi cu Baibal nih a phut caah va ngaithiam ti lo cu. Ngaihthiam an hal caah va ngaithiam ti lo cu. Na tang ai dor cah va ngaithiam ti lo cu. Keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat kha i ngaithiam u ti bak ko. Cun na cung i a palhmi kha va ngaithiam hna ti bak ko. Na cung i ṭhatlonak a tuahmi kha va ngaithiam hna u ti bak. Cu nih a langhtermi cu ngaihthiamnak hi an phut ruangah khin pek an si lo ti kha ka chim duhmi cu si. Ngaihthiamnak kha an phut ruangah khan pek an si lo. Ahohmanh hi a taktak le Bawipa nih ngaihthiam dingmi ah hin a taktak ahcun nangmah nih si keimah ka si atu zan ah hin ti kan phu lo cu. A phu lomi ngaihthiam a phu lomi khi dawh Bawipa nih cu a fapa Jesuh Khrih thawngin a kan ngaihthiam cu. Cucaah cun dawtmi hna, mi pakhat cu a phut caah na ngaihthiammi si lo. Nain daihnak hmuh na duh ruang tu ah khan mi kha na ngaihthiam hna ding a si ti kha chim ka duhmi cu si. Zei ruangah mi na ngaihthiam hna lo tikah cun Pathian daihnak na ngei kho lo. Zei ruangah ngaihthiam lonak nih khan daihnak kha an firpiak. Bawipa nih an pekmi daihnak kha ngaihthiam lonak nih an firpiak. Mah caah cun mi na ngaihthiammi hna cu na chung i mi Pathian nih an pekmi daihnak kha firpiak na duh lo ruang tu ah khan na pek dingmi hna a si ti kha chim ka duhmi cu si. Firpiak na duh lo ruang tu ah khan ngaihthiamnak kha na pek dingmi hna kha a si ti kha chim ka duh. Cucaah cun zoh hmanh u ni nain Pathian fa kan si kan i ti ko, thla kan cam ko kan ti nain mu daihnak tling kan nei bak lo cu. Bawipa seh a rami peaceful mu daihnak tling taktak kan nei bak lo. Tuzan ah hin nangmah nunnak pumpak cio i hlat ti kan duh. Daihnak na ngei maw? Jesuh nih daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u. Daihnak kan pek hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Na thinlung hi Pathian daihnak taktak na ngei maw? Zeiruang dah tuzan ah hin mi ngaithiam hna ka ti ti si ahcun na ngaihthiam hna lo tikah khan cu ngaihthiam lonak nih cun na daihnak kha an firpiak ti kha chim ka duh. Cucaah cun ngaihthiam lonak hna nih khan cun Bawipa nih an pekmi daihnak te hna kha khi i firter hlah ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun mi na ngaihthiammi hna hi an phut caah si loin na daihnak kha kilven na duh caah tlauter lo na duh caah firpiak na duh lo ca tu ah khan mi kha ngaithiam hna ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Cun philh hlah, na ngaihthiam hna tik tikah khin mi na cung i a palhmi na van ngaihthiam hna tikah khin Pathian lungthin taktak khin na tongh. Zei bantuk thlacamnak nih dah Pathian lungthin a tongh ti si ahcun mi a ngaithiammi thinlung thlacamnak nih Pathian lungthin a tongh. Ngaihthiam lo bu he thla na cammi nih Pathian lungthin a tawng lo. Mi huat buin thla na cammi nih Pathian thinlung a cawlter kho lo, a tawng kho lo. Lungfah buin thla na cammi nih khin Bawipa thinlung a tawng naisai lo. Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa thinlung na thlacammi nih hin Bawipa thinlung khi va tawng sehlaw ti na duh ahcun mi na ngaihthiam hna tik lawnglawng ah Pathian lungthin taktak kha na tongh tinak si. Cucaah cun ahohmanh kan si ah dawtmi hna, tuzan ah hin Pathian thinlung hi tongh na duh ve maw? Pathian thinlung tongh na duh ve ahcun mi na ngaihthiam hna lawng lawngah Pathian thinlung tongh khawh a si. Cucaah cun pei kan zoh tuah hna lai. Lamkaltu dal 13 22 kha kau hmanh u sih. Lamkaltu dal 13 caang 22 Amah cu a phuah hnuah Pathian nih cun David kha an siangpahrang ah a ser. Amah kongah Pathian nih a chimmi cu Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si. Amah hi tuah tiah ka fialmi a tuah duh dingmi a si ti hi a rak si. Lamkaltu dal 13 22 Amah cu phuahhnawh Pathian nih David kha siangpahrang a ser ti. Maka zawn ti ka van chim duhmi cu amah kongah Pathian i chimmi cu ti Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si ti. Amah hi tuah tiah ka fialmi a tuah duh dingmi a si ti hi a rak si ti. Ka hin David siangpahrang pa cu siangpahrang David cu a dawtnak nih khan a soiseltu hna cungah mu kha ke a lehrulh hna lo mu siangpahrang David cu a dawtnak nih khan mu amah a soiseltu hna cungah khan zeiti hmanh ah lehrulh a cham hna lo ṭha tein va rel mu David nunnak hi Bible nih a ṭialmi ṭha tein rel hmanh u mu a lehrulh hna lo mu cucaah khan Pathian thinlung a zulmi pa tiah theih a si David siangpahrang pa hi Pathian thinlung a zultu a theitu tiin zei ruang dah rak auh a si ti si ahcun a cung i a soiseltu hna kha zeitik hmanh ah khan mu lehrulhnak in ṭhatlonak lehrulhnak in a cham hna lo caah khan Pathian thinlung a kawltu Pathian thinlung a theitu tiah rak auhmi pa a si cu zei ruang dah hi an rak auh ti si ahcun auh a si ti si ahcun mu a soiseltu kha zeitik hmanh ah ṭhatlonak khan a lehrulh hna lo ti kha kan hmuh khawh. Cucaah cun Pathian lungthin a zulmi pa tiah David hi theih a si. Dawtmi hna, cucaah zohhmanh. Dawtnak na ngeih ahcun mu na ral pawl lehnak caan hrimhrim hi na ngei la lo. Dawtnak na ngeih ahcun na ral pawl lehrulhnak caan hrimhrim na nei la lo. Cucaah cun tuzan an van i chek tu a si. Khrih dawtnak hi kan chungah kan nei maw? Khrih dawtnak hi kan chungah um maw? Khrih dawtnak hi kan nei maw timi hi i hlat tuah si tiah Jesuh min sawm kan duh hna. A ruang cu Khrih dawtnak hi na ngeih ko ahcun dawtmi hna na ral pawl lehnak caan na nei la lo. Cun Khrih dawtnak na ngeih ko ahcun na ral an thih zongah nei lawm la lo. Khrih dawtnak nih na nunnak hi na thinlung uk ahcun na ral an thih hmanh ah khin na lung ei lawm lai lo. Cucu ho nunnak dah kan hmuh khawh? Siangpahrang David nunnak kan hmuh khawh. Zoh hmanh u law khatluk khan Saul nih ti thah awkah khan he ti a dawi cu mu. Sinan Saul a thih tikah khan ti siangpahrang David cu ai lawm bak lo. Zoh tuah u. A siangpahrang thil bak kha a phoih i a ṭap i rawl a ul ti cu Bible nih a mak tuk ning cu tuak hmanh u. Dawtnak na ngeih ahcun na ral pawl lehrulhnak caan na nei lai lo. Dawtnak na ngeih cun na ral an thihmi hmanh kha na duh lai lo. Zaangfahnak tein Samuel pahnihnak van kau u sih. Hi tuzaan ah hi siangpahrang David nunnak in ti tampi nih nun kan cawm ve ahcun thluachuah kan i copi lai ti kha tuzaan ah hin thazaang pek le sawm kan duh hna. Keimah zong ka van re le ka nunnak a tampi mu. Oh hi hi pei a si hi pei si timi kha Thiang Thlarau nih a van ka cawnpiak thluahmah ve. Samuel pahnihnak dal khat pahnih Samuel dal khat Caang 11 in caang 12 ka rel lai. Pahnih Samuel dal khat caang 11 in caang 12 ka rel lai. Khi tikah David nih a thilpuan kha aa tlaih riangmang hna i a thleh hna i cu bantukin amah sin i a ummi vialte nih khan an tuah ve. Saul le a fapa Jonathan le Bawipa mi hna le Israel innchungkhar hna kha vainam in an thih caah mithi cu an ngai, an ṭah hna i zanlei tiang rawl an ul. An ṭah hna i zanlei tiang rawl an ul. Saul le a fapa Jonathan le Bawipa mi hna le Israel innchungkhar hna kha vainam in an thih caah mithi cu an ngai. An ṭah hna i zanlei tiang rawl an ul. Hika hin David cu Israel ralkap bawi bik a si nain ramleng lawng si loin ramchung he a innchung he dohnak kip a rak tongmi pa a si. Mu hmun kip ka kip in dohnak a rak tongmi pa a si. Nan a mak tukmi cu ti David a ral dohnak i a hriamnam ngan bik cu dawtnak hi si. David a ral dohnak ngan bik i a hriamnam cu vainam kha si lo. David a ral dohnak a ngan bikmi cu dawtnak a si. Tuak hmanh u law ti. Dawtnak in a lehrulh hna ti fiang tuk ko cu mu. David a ral dohnak a ngan bik hriamnam cu dawtnak a si. Cucaah zeitinti Bawipa Jesuh nih Matthai dal nga caang 40 le caang li ah khan nan ral kha va daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u. Cu hnuah Salm 109 kau ṭhan hna usih. Salm 109. Salm 109. Caang thum in caang nga. Salm 109 caang thum in caang nga. An ka cong oi, thil dawh cah lo ka tuahmi zeihmanh a um lo nain sual an ka pu. Ka daw ko hna na le an cah thla ka cam ko nain an ka do. Ṭhatnak kha chiatnak in an ka lehrulh i dawtnak kha huatnak in an ka cham. Ka rel ṭhan lai. Salm 109 caang thum in caang nga. An ka cong oi, thil dawh cah lo ka tuahmi zeihmanh a um lo nain sual an ka pu. Ka daw ko hna na le an cah thla ka cam ko nain an ka doh. Ṭhatnak ka chiatnak in an ka lehrulh i dawtnak ka huatnak in an ka cham. Hika hin David nunnak ah zeidah kan hmuh rih dawtmi hna. David cu an tuk tik paoh ah an doh tik paoh ah khan a siangpahrang sinak kha a ral pawl lehrulhnak ah a hmang bal lo. Ka nolh rih lai mu. David siangpahrang pa cu an doh tikah an tuk tik paoh ah khan a siangpahrang sinak kha a ral pawl lehrulhnak ah a hmang bal lo. A sinak kha te lehrulhnak a hmang bal lo. Cucu khuaruahhar ngai si. Chim duhmi cu siangpahrang a si caah nawl ngeitu si cu mu. A duh ahcun a kuttang ummi zong kha nawl a pek khawh hna i va that a ti khawh hna cu mu. Hika hin David cu an tuk tik poah ah khan a siangpahrang sinak kha a ral pawl lehrulhnak ah a hmang lo. Zeidah a tuah? A siangpahrang sinak tu kha a hlawt i thlacam ah aa pe ti kan hmuh khawh. Zei bantuk dah a tuah dohnak a ton tikah hin David siangpahrang pa nih zeidah a tuah ti si ahcun a siangpahrang sinak tu kha ai phoih i a hlawt i thlacamnak tu ai pe. Cucaah cun a mak ngaimi cu ti Salm chungah ti ko cu Bawipa ti cu David siangpahrang pa nih a dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah voi sarih lengmang kan lawmh a ti. Zeitluk in dah thlacam nun a ngeimi pa si timi kha hmuh khawh a si. Thlacam in caan a la deuhmi le nun ei pe deuhmi paohpaoh kha cu ti an ral dohnak ca caan an nei lo, lehrulhnak caan an nei lo. Cu thawng in ti nenah zumtu hna nih sual an phawmi hna kha zeitindah an leh hna awk a si ti ah khan ti hika hin David nih cun zohchunh awk nun a kan piah. Hi kan David siangpahrang pa nih cun amah a nun bak kha zohchunh dingah khin a nun a kan piah. A kan soitu, a kan dohtu, zeitindah kan leh hna awk a si timi caah khan zohchunh awk nun kha a kan piah ti kha van chim ka duh. Cun a hlei in nihin ah hruaitu hna nih sual an phawmi hna kha zeitindah na leh hna awk a si timi caah cun zohchunh awk tlak taktak si David siangpahrang pa hi. Zeiruang amah cu hruaitu si cu mu siangpahrang a si caah khan ti nang le kei zong hruaitu na si ahcun hruaitu dirhmun in sual an phawmi hna kha zeitindah na leh hna awk a si timi caah cun zohchunh awk tlak taktak si. Chim duhmi cu innchung khukhar zongah hruaitu, Khrihfabu zong hruaitu si ko seh mu, cun ke vawlei lei zong in si ko seh ti hruaitu a simi hna nih sual phawtnak kan ton tikah zeitindah kan leh hna awk a si timi caah hin David nunnak hi zohchunh awk tlak taktak a si. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah hin hi David nunnak hmang in hin nang le kei zong hruaitu a simi hna nih hin nun kan cawn awk a si. Cucaah tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu lih in sual an in phawt tikah khin thlacamnak ah i pe ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Ningcang lo in sual an i phawt tikah lih in an i ti tikah thlacamnak tu ah khan i pe ko thlacamnak tu khan i pumpe ko. Cucu David siangpahrang zong nih a tuah ve mi si mu. Kha bantuk sual phawtnak a ton tikah khan a siangpahrang sinak kha a hlawt i thlacamnak ai pumpe. Nang le kei zong soiselnak kan ton tikah ningcang loin sualphawtnak kan ton tikah thlacamnak tu ah ai pumpe mi si ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A si dawtmi hna hruaitu pakhat nih mi pakhat dantatnak ah palhnak a tuahnak nakin ngaihthiamnak i palhnak a tuah hi ṭha deuh cu ka van nolh rih lai mu. Hruaitu pakhat nih mi dantatnak in palhnak a tuahnak in ngaihthiamnak i palhnak a tuah khi ṭha deuh cu. Ah tahchunhnak ka van lak lai mu nan van fian chinchin khawh nak hnga ding caah. Tahchunhnak ah nang kha nawl ngeitu na si ti ko si mu hruaitu pakhat na si i mi pakhat kha khi a sual tuk ruangah khan mu a sual bantuk dantatnak kha a ing ding bak kha si nan kha kha nei pat le na va luatter sual hei ti ko si. Cun tahchunhnak ah mi pakhat kha luatter ding a simi kha nei palh caah khan khi thong ah na thlak hei ti ko usih mu nei palh caah khan dan na tat hei ti ko usih mu kha hi ka zawn ah khan ka chim duhmi cu hruaitu pakhat nih mi mu dantatnak ah palhnak a tuahnak nakin ngaihthiamnak ah palhnak a tuahmi hmanh kha a ṭha deuh. Mu ngaihthiam lo dingmi hmanh kha ai palh i a va ngaihthiammi hna khi a ṭha deuh ti kha ka chim duhmi cu si. Dantatnak nakin ti dantat dingmi kha ai palh i a va ngaihthiammi hmanh kha a ṭha deuh ko ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah tuzan ah hin a biapi tukmi cu ngaihthiamnak cu tawhfung bak a si. Ngaihthiamnak cu tawhfung a si i ngaihthiamnak nih kan lungthin ai kharmi a kan honpiak. Kan hmai le kutka ai kharmi vialte ngaihthiamnak nih a kan hunpiak. Cucaah cun ngaihthiamnak cu a biapi taktak. Cucaah cun dawtmi hna kan dihlak te hin ti ahohmanh kan si ah khin hremnak a tong dihmi kan si. Cun sualnak zong a tuah dih a tuah dihmi kan si fawn. Sualnak a tuahtu zong na si, hremnak a ingmi zong na si. Kan si dih kan dihlak te hin a ingtu he a tuahtu he kan si dih. Cucaah kan dihlak te hin Pathian sin ngaihthiamnak a herh tukmi lawngte kan si dih. Kan dihlak te hin sualnak a tuahtu le a tuartu kan si dih caah hin Pathian sin in ngaihthiamnak a herh tukmi lawngte hi kan si dih. Cucaah dawtmi hna, Bawipa Jesuh nih a chimmi kha philh hlah u. Mathai chungah zeitinti mi nih nan cung i ṭhatlonak an tuahmi kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung khua ummi nan pa zong nih an ngaithiam ve hna lai lo ti. Cucaah cun zeitluk in dah Pathian sin ngaihthiamnak a herh vemi na si kha i philh bak hlah. Pathian sin ngaihthiamnak a herhmi ka si timi kha i philh ve hlah. A si ne ahcun dawtmi hna, ngaihthiamnak timi cu zeidah a si ne? Ngaihthiamnak timi cu ti zoh hmanh u zeidah a si ti si ahcun ngaihthiamnak timi cu Pathian nih sualnak na rak tuah ko nain ti an ngaihthiam tikah cun sualnak a tuah bal lomi bantuk hin dawh an zoh tinak si cu. Ngaihthiamnak Pathian sin in a rami ngaihthiamnak cu zei hi dah ai lo ti si ahcun sualnak na tuah ko nain na sualnak kha Bawipa nih an ngaihthiam tikah cun Pathian nih khin an zoh tikah khin sualnak a tuah bal lo bantuk in an zoh tinak khi si. Cucaah cun Baibal nih ti ko cu Pathian nih sual a phawt lomi cu aho nih dah sual a phawt khawh lai a ti. Pathian nih a ngaihthiam cangmi hna cu aho nih dah sual a phawt khawh ti lai ti. Chim duhmi cu Bawipa nih ngaihthiam cangmi kha cu ti Bawipa nih khan an sualnak a ngaihthiam cangmi hna cu Bawipa nih a zoh tik hna ah khan sualnak a tuah bal lo bantuk khan a zoh cang hna ti kha ka chim duhmi cu si. Pahnihnak Pathian ngaihthiamnak na hmuh tikah cun zei he dah ai lo ti cu a hmai ah khan soi awk um lo na si cang. Pathian nih an ngaihthiam tikah cun Pathian hmai ah khin soi awk um lo bak na si cang. Cucaah cu kan dihlak te hin Pathian si ngaihthiamnak a herh tukmi kan si. Pathian nih a kan ngaihthiam tikah atu ka chim kha Bawipa nih sualnak a tuah bal lo bantuk a kan hmuh ka ti cu mu a kan zoh ka ti cu mu cun Bawipa nih a kan ngaihthiam tikah cun a hmai ah soi awk um lo bak hi kan si cang. Cucaah cun dawtmi hna cu ngaihthiamnak cu na duh lo maw? Cu ngaihthiamnak cu na duh lo maw? Hi tluk i a sual bak ko mi, hi tluk i a sual bak ko mi, sualnak a tuah bal lo bantuk tein an zoh dingmi cu na duh lo maw? Dawtmi hna, a hmaika soi awk um lo bantuk in na ummi cu na duh lo maw? Pathian si ngaihthiamnak hmu hi na duh lo maw? Na duh lo maw? Dawtmi hna, Pathian nih na sualnak an ngaihthiam cu a dih cu. A hmai ah soi awk um lo na si cang cu. Bawipa nih an ngaihthiam ahcun sualnak a tuah bal lo bantuk hin dawh an zoh cang cu. Na sualnak an ngaihthiam cang caah ai cin kan ti lo cu. Cucu na duh lo maw? Na duh a si ahcun na cung i a palhmi kha ngaihthiamnak na pek ve hna bak a hau. Cucaah cun pei dawtmi hna Salm 32 caang khatnak ah ti timi ka duh tuk. Salm 32 caang khatnak mah hihi keimah zong ti a luan ciami kum hra hi ti ko ning mu mah khin rawh ulh thlacam in ti Bawipa sinah ti sual ngaihchihnak sual phuannak in thlacamnak pumpak in ka rak ngei i mah lio ahcun Bawipa nih Salm 32 caang khat tein bia a rak ka ruah i ka rak i lawm tuk. Salm 32 caang khat te a luan ciami kum hra mu Bawipa sinah khin ti thlacamnak te ka rak ngei i mah cun Salm 32 caang khat te Bawipa nih a rak ka pek. A sualnak ngaihthiam a si i a palhnak hmaimilh a simi cu a lung aa lawm ti mu. Na Mirang Bible ah cu a lung ai lawm timi mi thluachuak a si tiah ti. A sualnak ngaihthiam a si i a palhnak hmaimilh a simi cu mi thluachuak a si, mi lunglawm a si, a lung aa lawm. To hmanh u. Zei bantuk dah Bible nih mi thluachuak, mi lunglawmmi an si ti si ahcun a sualnak kha ngaihthiam a si i a palhnak kha hmaimilh a simi cu a lung aa lawm tiah a ti. Cucaah cun dawtmi hna, ngaihthiamnak nih cun ti kan ral he hna hmanh khin rem tein um khawhnak lam a sial khawh. Ngaihthiamnak nih cun a kan dohtu, a kan raltu he hmanh khin rem tein um khawhnak lam kha ngaihthiamnak nih cun a sial khawh. Cu tluk cun ngaihthiamnak hi a ṭhawng i ngaihthiamnak hi tawhfung bak si. Ai kharmi a on khawh. Ai kharmi bak kha a on khawh. Cucaah dawtmi hna, Pathian nih an ngaihthiam a si ko ahcun Bawipa sin ngaihthiamnak hi na hmuh ko ahcun cu ngaihthiamnak nih cun na chungah hin midang cu ngaihthiamnak lungthin cu a ser hrimhrim lai. Ka nolh ṭhan lai mu. Pathian sin ngaihthiamnak a hmumi na si ko ahcun cu ngaihthiamnak nih cun na chungah hin ti na thinlung chungah hin midang cung i ngaihthiam duhnak lungthin hi a ser hrimhrim lai. Nain tu zan ah hin na thinlung ah mi ngaihthiam duhnak hi a um bak lo i ti na duh bak lo ahcun Pathian sin ngaihthiamnak hi na hmu maw ti zong hi nei hal bak a hau. Nei hal bak hau. Ah, khamh kai fiang vancung ka ta si timi nih khan dawtmi hna zeitindah Pathian mi na ngaihthiam hna lo cun Bawipa nih an ngaithiam lai lo ti zeitindah ngaihthiam lomi cu zeitindah vancung cu kan ta si la ti hi kan chim khawh lai. Keimah pumpak zong si ko cu. Pathian si ngaihthiamnak ka cohlan ahcun mi ka ngaithiam kho lo. Kai zuam tuk a ngah lo. Kai zuam tuk a ngah lo. Ka tha ka chuah a ngah lo. A ngah lo. Zei ruangah? Ngaihthiamnak cu minung ta si lo. Bawipa ta si. Ngaihthiamnak cu Pathian ta si, minung ta si lo. Cucaah cu dawtmi hna, Pathian si ngaihthiamnak na hmuh tu si ahcun ti na ngeih cang caah khan na ngeihmi kha na pek khawh cang hna. Cucaah Bawipa nih a ka ngaihthiam na ti ko ah hin cun ngaihthiamnak hi na hmuh bak ko ahcun cu ngaihthiamnak nih cun na chungah mi cungah ngaihthiam duhnak lungthin cu a ser hrimhrim ko lai. An i hal ruangah khin si lem lai lo. An phut ruangah khin si lem lai lo. Aw mah tluk in a palhmi hmanh hi maw Bawipa nih a ka ngaihthiam na ti lai i Chikkhat te khi si ko ee, chikkhat te khi si ko ee. Ruang cu ka hin kan upa pakhat in ni 14 ro a rak ra. A rak ra i ti. Cucu ka khuaruahhar tukmi si. Vai a rak ra i ni sarih rawl a ul makhan ni sarihnak si ni riatnak ni kuanak ni hranak si ni 14 a tling i ma khan bia ka ruah le ah siama mengku a ka ti le hawi ka ti le kan nih hi mu kan tlun colh hau a ka ti ruang cu maka hin an umnak hi motor nazi pakua mong sel motor arak an rak ra a ka timi cu sampiu kan voikhat lawng kan ei lai i a si khawh cun thuko te khin rak kan ronh law kan tlung ko lai a ti le kan tlung ko lai rian tam tuk ka neih caah hin rak kan theithiam ko law tiah khan a ka ti la ka ti a ka timi cu oh pakua chung cu na mong kho la maw ni 14 ro ulh bak in cun ka ti le ka ṭhawng tuk ee a ka ti le vai ka mong khawh ko la ka tlun duh ko a ti tikah khan oh si nangmah nih nei zumh ko ahcun a ngah ko tiah ka ti le mah khan sanpiu a ei lai te khan tutan ni 14 rawl na ulh cu zei thluachuah dah na comi si chim awk na ka ṭha ve hnga maw ka ti le a caan nei ning law cu tette hmanh ka khang la ka ti nain cu si cu kan ṭial piak lai i nangmah tu nih a herh si le tette hong ka khan piak te a ka ti le a va lawi le blank paper ka pek le a rak ṭial rak ṭial a ṭial din a van ka pek a van ka pek le ti ka re le ti ka khuaruah hi a har tuk a ruang cu nupi fa hi ummi si ko fa zong pathum an neimi khi si an fale zong khi an cuza cang a ngakchia khi kum 11 si hnga maw ma khi si cang ma kha a ṭialmi ahcun tihin te ka rak ra i a ti ni sarih ka ulh tiang hi 14 tling zokzok sehlaw ka tlun bak in kan nu hi bia ka ruah lai i khah zei paoh siah hi kan business tu hi nang kan fale na sinah um hna sehlaw nanmah nu farual tu nih hin i lak u law kei tu cu kan kaltak hna lai tiah ka chimh lai ti. Rawh ulh kai lim bak hin i ṭhen ding kha ka chimh lai tiah ka ruat ti. Makhat ni riatnak ni kuanak van si ah khan zingzan in sia vel sia nangmah sia thawngṭha nan chimmi ka ngeih tikah khan keimah hlah maw an ka ti hnawh mi hi hi ka kong hlah man theih la tu hrawng hi a dih lai si cang le chimh lo le a theih lo cun a si kho ti la lo an di le la maw atu hi he tia zingzan an ka ti hnawh ti bak hi ka ruat ti le a a si ṭhan la lo vai zeitin thla an theih la hihi cu keimah le kan nu lawng nih hi kong cu kan theihmi si caah hin a an thei la lo ka ti ṭhan ti ah an thei la lo hihi cu keimah ca lawng si theng la lo kan dihlak ca si ko la ka ti ti tlawmpal ah khan nan chim hoi ko ti ka ruah cangmi cu um hi cu zei paoh siah Bawipa nih pek ka theih ko cu hohmanh nih ka theih lo zong Bawipa nih pek ka theih cang Bawipa nih a fa le hmang in atu hi a ka chawnh ko cang hi ka ti ti mah bak khan ka kek kuai ti mah khan cun Bible nan rel i nan i dinh kar tiah khan lungkua a va kal lungkua a va kal fak piin thla va cam tikah cun te Bawipa ka sual tuk rak ka zoh hmanh na hmai kan kawl cuahmah bu le rawl ku ul pah bu hmanh ka nupi ṭhen ding lawng te ka ruat ka nupi le ka fale dawt cu chim lo kal tak ding lawng te ka ruahmi vialte zeitluk dah hi ka ruh ul thlacamnak na hei fih hnga sual phuannak a tuah a tuah ciammam i mah bak ah cun te ka ngaithiam ko ti bak a thinlung kikkuai tuk cang cu mu thla van cam tikah khan hi tluk a si ko mi hmanh hi maw na hei ka zaangfah tuk le na fale hna mang he tak ka herhmi bia hi na ka ruah peng Bawipa ka ngaithiam ko tiah khan thla van cam tikah khan te Bawipa nih khan bia a ka ruah te Bawipa bia ruah timi zong hi ka zum lo ti mah bak ah cun ka thinlung han daihnak a khat te mah cu ka fa na sualnak vialte kan ngaihthiam dih ti bak ra ko te na sualnak vialte kan ngaihthiam dih Macu bia cu a rak rai ti kai lawmh tuknak ah hin Bawipa ka sualnak vialte na ka ngaihthiam dih ca kai lo ka nupi kan ngaihthiam cang timi bak a chuak ti mah lio cun a nupi nih ngaihthiam zong hal lo cu telephone zong cu kan fim piak hna lo mu lungkhua cung va si ka nupi Bawipa Jesuh kan ngaihthiam kan ngaihthiam ka ngaithiam ve a ka timi cu ka tlung lai i a ka ti Bawipa nih ka umpi seh ka innchung khukhar hi Mu chungkhar vanram ser ve awkah khin te Bawipa nih hong ka hruai seh law thla ka cam piak u. Kai lawmh tuk ah hin ka chim kho lo ee. Mah hlan ah cu ka nupi nu nih ngaihthiam a ka hal lengmang nain a ngah lo, a ngah lo te. Atu cu Bawipa nih a ka pek le ka kaa bak a rak chuakmi cu kan ngaihthiam ti bak kha si ko te. Cucu ka thinlung dihlak si ti. Chikkhat te si ko. Dawtmi hna, ka chim duhmi cu Pathian sin ngaihthiamnak na hmuh taktak ahcun na chungah hin dawkaw mi ngaihthiam duhnak hi a chuahter hrimhrim ko lai cu. Cu ngaihthiamnak nih cun midang cungah ngaihthiamnak kha ngaihthiamnak lungthin kha a ser ko lai ti kha chim ka duh. Sile Mark dal 11 van kau ta usih Mark dal 11. Marka thawngṭha dal 11 cang 25 cang 26. Marka dal 11 cang 25 cang 26 cun cang 24 sorry Marka dal 11 cang 24 cang 26. Cucaah cun thlacam in nan halmi thil paoh kha kan hmuh cang tiah zum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai. Cun thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u. Vancung nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaihthiam khawh ve hna nakhnga tiah a ti. Midang kha an sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaithiam ve hna lai lo tiah a ti. Le mah Baibal hi ka rel le khuaruahhar ngai in ka hei ruahmi cu ti Bawipa Jesuh Khrih nin hika hin ti zumhnak le ngaihthiamnak bak hi fiang tein a peh ton. Mah Mark dal 11 atu ka van relmi khi ṭha tein na rel a si ahcun ka hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih zumhnak le ngaihthiamnak kha a fonh, a peh, a ṭhen bak lo. A timi cu cucaah cun thlacam nan halmi paoh kan hmuh cang tiah zum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai te. Cun thlacamnak van peh, zumhnak si cun thlacamnak van peh. Cun thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u. Vancung nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna nakhnga tiah ti. Ka hin zumhnak le te ngaihthiamnak kha mu a van pe timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Zumhnak thlacamnak le ngaihthiamnak kha a van pe. Le ka hin zeidah van chim ka duh ti si ahcun te ngaihthiamnak a biapitnak a ruang ka van chim la mu. Ngaihthiamnak a biapitnak a ruang cu dawtmi hna pehtlaihnak ah hin a tlingmi minung pahnih an i tel bal lo. Mu zei ruang ah dah ngaihthiamnak hi a biapi tuk ti si ahcun a ruang pehtlaihnak ah hin a tlingmi minung pahnih an um bal lo. Tahchunhnak ah na nupi zong tling lo i a va nangmah zong na tling lo. Tahchunhnak ah nangmah zong na tling lo, keimah zong ka tling lo. Cucaah cun cuni a langhtermi cu vawlei cungah mitling hohmanh kan um lo tinak si ko. Vawlei cungah mitling ahohmanh kan um lo. Hi a tlingmi vawlei ah kan um lo. Cucaah cun minung pahnih pehtlaihnak ah khin a tlamtling lo veve mi kan si caah khin palhnak cu a um kho tuk. Minung pahnih pehtlaihnak ah hin a tlamtling lo veve mi kan si caah khin palhnak a um kho. Cu ruang daw dawtmi hna kan i sik tawnnak zong hi si cu. Kan tlim veve lo ruangah si cu. Tling veve u sih law cu um la lo cu. Kan tlin ve lo ruang ah cun dakaw palhnak cu kan tuah tawn cu. I cucaah cun kan hngalh dingmi a biapi tukmi cu a tling lomi le a tling lomi pehtlaihnak ahcun hi bantuk cu a um phung si ko timi kha kan hngalh dingmi kha cu a biapi tuk. A tling lomi le tling lomi pehtlaihnak ahcun palhnak a um kho ko timi kha kan i fian ding kha a biapi tuk ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mu tahchunhnak ah khin van chim ning law ka derthawmnak ah khin nang khi na ṭhawng kho. Nang na derthawmnak hin kei khi ka ṭhawng kho. Nangmah na derthawmnak kei ka ṭhawng kho. Kei ka derthawmnak hin nang na ṭhawng kho. Cucaah cun hlawhtlinnak cu pehtlaihnak he kal si i ahohmanh amah lawng hlawhtlinnak a hmu kho lo. Cucaah cun pakhat le pakhat kan i herh dih. Pehtlaihnak ah tluang tein kan kal khawh nakhnga ding caah cun kan pahnih te khin a tling lo veve mi kan si timi kha kan cohlan thiam biapi tuk. Pehtlaihnak ah khin a hlawh a tlingmi kan si khawh nakhnga ding ah cun oh keimah zong ka tling lo, mah bantuk cun amah zong hi a tling ve lo timi hngalhthiam kha biapi tuk. A tling lomi le a tling lomi kan si timi hngalhthiam kha biapi tuk. A taktak le ngaingai ti ahcun pumpak in cun kan der cu aho paoh hi mu pumpak in cun kan der cu nain hmunkhat kan kal ahcun kan ṭhawng cu. Cucaah cun nangmah lawng in na kal kho lo mu, keimah lawng ka kal kho lo, na ka herh kan herh ve. Ma ka theihthiam biapi tuk mu, na ka herh i kan herh ve. Ahohmanh mah lawng kan kal kho lo mu. Khakha dawtmi hna, theihthiam ding kha biapi tuk, theihthiam kha biapi tuk. Kha tahchunhnak ah hei tuak hmanh u law, ka theih balmi cu te Khrihfabu pakhat ah khan ho evangelist zong kan si ah, Pathian rianṭuantu zong kan si ah ti, pastor zong kan si ah ti, ai palh khomi kan si ko cu. A ruang cu kan tling hlei lo cu. Tuahnak i kan vai i palh lo hmanh ah kan cung i a tlungmi thil kan lehrulh dan ah khan ai palh khomi kan si ve cu. Kha. Cucaah cun hika zawn te ah hin kan hngalh dingmi a biapi tukmi cu ti zeidah a si ti si ahcun na tling ve lo, ka tling ve lo. Cucaah cun ka derthawmnak nang na ṭhawng, kei ka ṭhawnnak nang na rak derthawm. Cucaah kan dihlak ting kan i herh dih, a herh lomi kan um lo. Voikhat kha ka theihmi si. Mah cucu Khrihfabu si i a um ti lo. Mah Khrihfabu kha um ti lo. Mah kha kha member zong an rak za ngai dawkaw. Mah kha kha church i ti rianṭuantu, Pathian rianṭuantu nih khan a timi cu ah nanmah vialte ning kal zongah a poi lo, kan herh hna lo tiah khan thawngṭha chimnak ah khan a thinhan caan ah khan a cung i palhnak an tuahmi kha pulpit in khan khata khan kan herh hna lo, nan ka herh ve lo, nan duh le chuak ko u a ti tik hna khan a donghnak cu an chuak dih. Dawng khat dawng khat tete an chuak le amah lawng tang le a piuh. Mah Khrihfabu ka um ti lo, atu um ti lo. Amah lawng um kho lo cu. Na fiang ko lo maw ka chim duhmi? A donghnak ah khan Khrihfabu dang ah khan a va lut ṭhan ve. Amah lawng um kha a ngah lo caah a donghnak ah a va lut ṭhan ve. Cucaah cun dawtmi hna, nangmah lawng na tling kho thlu lo hi aw. Nangmah lawng na tuah khawh thlu lomi um hi aw. Mah ca cun pakhat le pakhat hi kan i herh dih. Mah ca cu ahohmanh khi zeirelo i um hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Kei ka derthawmnak te nang na rak ṭhawng kho tuk i maka zawn kha ka rak in herh tuk kho. Nang na derthawmnak kei te kha ka ṭhawnnak te rak si ve kho i mah ta khan na rak ka herh ve kho cu dawtmi hna. Atu zong ah khin ti a cheu Khrihfabu khi pastor te khi a cheu cu ti khua tampi a ruat mi hei ti ko si ti cun khi dawtnak te khin an hei kan chawnh tawn ah khin ti ah khi siama mengku siavel bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti kanmah nih ti kan van tuah khawh lomi te kha nanmah nih khika thlacamnak tlang le khan ti nan van bawmh hna le ka khan nan van zohkhenh hna mi cungah khan te kha kha kan nih kan derthawm mi te kan van tuah khawh lo mi te khan nan nan ṭhawnnak rak si ve le nan van Bawipa nih kha bantuk ah khan ṭhawnnak an pek ve hna caah khan Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti khin mah bantuk phone chawnh zong khi ka ton caan um. Kei chim duhmi cu aho paoh kan i herh dih. Atu ah khin atu ah khin keimah sining law pastor dirhmun ah khin ti Khrihfabu pastor dirhmun khi ka derthawmnak si le khi bantuk ah khin cun mu ka hi kan pastor te hna ka herh ve ko cang hna la cu bawmh ding ah mu mah ca khan Aho paoh kan si ah ṭhawnnak kan nei, derthawmnak kan nei cio i kan i herh dih. Cucaah ah amah hna cu ka herh lo tin khan aho hmanh ka zei rel lo um hna hlah usih. Nihin ni zei na rel lomi te zong kha Pathian nih cu a vel thawng a thlen khawh tukmi si kha. A vel thawng in khuaruah thluachuah pek khawhmi si. Ni ni khat ah cun nangmah an bawmtu hmanh si kho te. Cucaah cu aho hmanh kan nihin ni ah hin mu ka herh lo ti phot in hi i hlaw hna hlah usih. Zei rel lo i um hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Pakhat le pakhat kan i herh dih. A donghnak ah Peter cakuat pakhatnak. Peter cakuat pakhatnak dal thum. Peter cakuat pakhatnak dal thum caang riat in caang kua. Peter cakuat pakhatnak dal thum caang riat in caang kua. A donghnak ah ka chim duhmi cu ruahnak khat le lungthin khat in um u. U le nau bantuk i daw u law pakhat le pakhat i zaangfah u law toidor tein um u. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrulh hlah u. Vawlpawmhnak kha vawlpawmhnak lehrulh fawn hlah u. Thluachuah peknak tu in lehrulh hna u. Zeicahtiah Pathian nih an kawh hna tikah bia an kamhmi hna cu thluachuah kan pek hna lai ti a si. Ti a mak tuk ee. Ka duh tuk ah a donghnak ah ka chim duhmi cu ti Ruahnak khat le zeitin ti lungthin khat in um u. U le nau bantuk i daw u. Pakhat le pakhat cungah i zaangfah u law toidor tein um u. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak lehrulh hlah u. Vawlpawmhnak kha vawlpawmhnak lehrulh fawn hlah u. Thluachuah peknak tu in lehrulh hna u. Zeicahtiah Pathian nih an kawh hna tikah bia an kamhmi hna cu thluachuah, thluachuah kan pek hna lai ti a si. Peter cakuat pakhatnak del thum caang riat in caang kua si le ti a si khawh cu mi hi te hi cu khi zah khawh zong i zuam tuah hna usih mu mi te hi cu Peter cu kua pakhatnak dal thum caang riat in caang kua te hi cu a si khawh cun by heart khawh zong i zuam hna usih law mi hi bia hi a tak in kan i nunpi khawh nak hnga le kan nunnak a langh khawh nak hnga zong thiang thlarau bawmhnak hal hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna, ahohmanh kan si ah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a ṭhat khawh nakhnga ding ahcun lungrualnak le dawtnak a um bak hau. Ahohmanh kan si ah kan i pehtlaihnak ah hin kan i pehtlaihnak a ṭhat khawh nakhnga ding ahcun lungrualnak le dawtnak hi a um a hau. Duhfahnak, mah zawn ruahnak le hlennak a um a um kho lo. Cu bantuk a umnak hmun ah pehtlaihnak kha a ṭha kho lo. Duhfahnak a umnak hmun ah pehtlaihnak a ṭha kho lo. Mah zawn lung ruahnak le hlennak umnak hmun ah pehtlaihnak ṭha kho lo. Pehtlaihnak a ṭhat khawh nakhnga ding ahcun lungrualnak le dawtnak kha a um hau. Cucaah tuzaan ah dawtmi hna, hmailei kong cu hngalh khawh lomi a si caah ahohmanh a derthawm ruang a hlaw hna hlah. Ahohmanh a derthawm ruang hlaw hna hlah. Ngaihthiam a tlak lomi kha ngaithiam hna law Bawipa nih laksawng an pek lai. Ngaihthiam a tlak lomi a phu lomi kha ngaithiam hna law Pathian nih daihnak an pek lai i Khrih daihnak cu na chungah a um zungzal lai, a zungzal in um lai. Cucaah cun dawtmi hna, ngaithiam hna law daihnak nun na ngei kho lai. Kan dihlak ta cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan caan kan khar hna lai. Vancung khua i ummi na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sorforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lengngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thlacam kan.